Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tyersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa deg-glu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefrut. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilulli lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqleb fell-as ur yuḥtam, yefk iman-is i wemcum. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebba-d ddnub. Meyyez ḥekker ay uḥdiq, tamsalt anida tcudd. Aha tura sfeḍ imeṭṭawen. Sani tebɣiḍ ad truḥ? Ḥaca ma ɣer walbeɛḍ n tmeddukal-is i ɣer truḥ. Neɣ a Lila yelli tasa. Aha, berka. Yak ula d nekk ttalaseɣ deg-s, neɣ tettuḍ? D ɛemmi Sayen. Sfeḍ imeṭṭawen. Yerna ad ruḥeɣ, ad d-nadiɣ fell-as, ur d-ttuɣaleɣ ara ma wwiɣ-tt-id yid-i. Aha, sfeḍ imeṭṭawen. Ugadeɣ fell-as kra i tt-yettaɣen. A yelli a Lila. Ṛebbi, d acu ara xedmeɣ tura? Ṣubb-d. Ṣubb-d. Ṣubb-d a taxsist. Ṣubb-d, nniɣ-am. Ṣubb-d a taxsist n deɛwessu. Susem. Susem. Ṣubb-d. Armi d taɛeggiḍt seg ḥaɣ akked akken taɣ-d-ẓerren medden. Ccet! Nniya! Ccet, ad aɣ-d-slen, ad aɣ-d-slen medden. Yak sɛiɣ akk i d-iwaya. Ala. Sani tessaweḍ? À l'hôtel. À l'hôtel? Jamais. Ad tt-nawi ɣer uxxam n winna taqdimt. Ad tt-iɛass dinna Ḥemdan, ad nwekki ad tt-iɛass. Iɣiwel, iɣiwel! Yalla! Axir a Dalila a yelli. Aql-iyi deg wusu d tamuḍint. Mazal kkireɣ. Nniɣ-am, mi ara d-tɛeddiḍ, ɣur-m ad tettuḍ lamana-nni. Awi-yi-tt-id. Akka i d tislatin n lweqt-a, acu tebɣiḍ ad t-xedmeɣ? Ɛyiɣ heddreɣ-as i Belqasem. Qqareɣ-as xḍu-k i ubrid-nni. Akka. Ur yesɛi ara zzher meskin. Akka. Teẓriḍ di tilifun, ad heddreɣ s lemɛani, ya. Teẓriḍ tamɣart-iw tamcumt, deg uxxam-agi ala nekk d kemm i yellan. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ala nekkini, kemm amzun ulac-ikem. Ur teṣliḥeḍ i wacemmek. Ur tuggadeḍ ara Rebbi a tabaɣzniwt. Ur tuggadeḍ ara Rebbi. Ur tettmettateḍ ara ma sṛuɣ-am lḥif. Agad Rebbi. Agad Rebbi. Ad txellṣeḍ akk. Ad txellṣeḍ akk ayen i txedmeḍ deg-i. S ufus n Sidi Rebbi. Lehdur-im ur neswi ula d tibṣelt. Ay. Ur yesɛi wawal i mazal. Ad kem-iǧǧ Rebbi d taneggarut di tlawin. Tɣileḍ ay sexleṣ dɛawi n ccer. Lehdur-im kecment seg umeẓẓuɣ-agi, ffɣent s wayeḍ. Ay. Nekk yid-m, nekk yid-m ḥaca ma ur d-yusi Belqasem. Ar d-yemsefham yid-m. D acu d-tenniḍ? Belqasem? D acu ara yexdem Belqasem-agi-inem? Ay yegzem ameẓẓuɣ, neɣ ala? Ay yessufeɣ seg uxxam. Belqasem-agi s wacu tettzuxxuḍ? Selḥayeɣ-t amek yehwa. Rriɣ-t am txatemt. A Belqasem, a Belqasem a mmi, tewwiḍ-iyi-d tamcumt, tewwiḍ-iyi-d tamcumt s axxam. Ay a Belqasem, a kullfeɣ-am Rebbi, kullfeɣ-am Rebbi. Ay a Belqasem, ay a Belqasem, a tin i yi-txedmeḍ. Amek ara yemmten? Amek ara tneɣ temcumt? Amek ara yemmten? Ay! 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 Bon, docteur, je lui mets un abord veineux avec l'oxygénothérapie. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tzemreḍ ad truḥeḍ. Leɛnaya-k ma d-tenniḍ. A tamɣart. A tamɣart. Acu twehmeḍ? Ad d-iniɣ ṣṣeḥḥa Dda Rabeḥ. Tteffreɣ ara fell-ak. Ḥala-s ur tessefraḥ ara. Lameɛna kkes aɣbel. Ad nxemmem akk ayen mi nezmer deg ifassen-nneɣ. Ya Rebbi, sixfef fell-as, ya Rebbi. Ncallah, ncallah. ttqelliq ara, ncallah ḥaca lxir ara yili. Ncallah Ɛaṭef. A baba, d acu yuɣen yemma? A yemma. A yemma. Acu tt-yuɣen? A baba. A docteur, ur tenṭil ara, ini-yi-d ad teḥlu. Ad teḥlu ncallah a Belqasem, ad teḥlu. Ay, acu yuɣen yemma a baba? Acu tt-yuɣen? Sɛu lkuraj a Belqasem. Sɛu lkuraj. Sɛu leɛqel. D argaz i telliḍ, Allah ibarek. Acu yuɣen yemma? A yemma. Ḥaca kemm i sɛiɣ a yemma. Ya, ur yi-ttaǧǧa ara tura. Anwa sɛuɣ nekk akked baba? Anwa sɛuɣ nekk akked baba deg uxxam? A Belqasem. A docteur, a docteur, i leɛnaya-k, xdem lmeǧhud-ik, xdem lmeǧhud-ik, ḥaca nettat i nesɛa. Kkes aɣbel, aql-aɣ akk nxeddem ayen mi nezmer. Lameɛna, a Belqasem, ilaq ad tesɛuḍ lkuraj. Ur zmireɣ ara. D argaz i telliḍ. Ur zmireɣ ara. Sel-iyi-d. Hḍer-iyi. Ay, ay. Ini-yi-d awal. Awal. Semmeḍ a baba, semmeḍ. A Belqasem. Semmeḍ a baba, ad truḥ. Xaṭi a Belqasem. Yemma-k attan gar ifassen n Ṛebbi. Ha? Ilaq ad tesɛuḍ lkuraj. Xemmem-as lkuraj i baba-k. D argaz i telliḍ. Yuɛer lehlak-is. Ma teqqim akkagi, ad tenɛettab, u ad tenɛettabem kunwi. A Belqasem. Lḥemdullah, aql-ak d argaz. A yemma. Mazal yettaǧǧa ara, mazal. Lqasem. Xẓer deg wudem n baba-k. Anwa yilin yid-neɣ a baba? Anwa yilin yid-neɣ? Lḥemdullah, d argaz i k-id-teǧǧa. Ha? Wagi d abrid war nexli a Belqasem. Ad nruḥ akk. A yemma ɛzizen. A yemma ɛzizen. Dda Rabeḥ. Dda Rabeḥ. Lkuraj. Xemmem-as lkuraj i mmi-k. Ahlan tura kan. Aha, cwiya lkuraj tura dayen. Lqasem. Sɛu lkuraj. Lqasem. Mselxir a weltma. Azul fell-ak, merḥba yes-k. Ruḥeɣ ad xedmeɣ ccikawa. Ruḥeɣ lakul ad d-awiɣ yelli-s n gma, ufiɣ-tt-in tettwaker. Ur tqelliq ara iman-ik. Awi-d kan nnekwa-inek. Yerbeḥ. Yerbeḥ. Tanemmirt. Ɛli. Nɛam a ccaf. Tfukeḍ dossier-nni ara nceggeɛ tameddit-agi i le procureur? Fukeɣ-t a ccaf. Tameddit-agi ad k-t-id-fkeɣ. Ah, Ɛli, tqefzeḍ, ah, tḥerceḍ. Xersum azekka ma yella ffɣeɣ en retraite, ad ttekleɣ fell-ak. Kecmet. Ḥadarat, yella yiwen qqaren-as Ḥamid Qasi, yebɣa ad k-d-iqeddem ccekwa. Ḥamid Qasi. Ini-as ad ikcem. Yerbeḥ. Mselxir. Merḥba yes-k. Qqim. Ncallah d lxir kan i k-d-yewwin. Ur tessefraḥ ara taluft a ḥadarat. Ruḥeɣ s aɣerbaz ad d-awiɣ yelli-s n gma, ufiɣ-tt-in ulac-itt. Mi steqsaɣ l'agent-nni, yenna-yi-d terkeb deg yiwet la voiture swaswa am tinna-inu. Ahat yiwen seg la famille i tt-yewwin. Ayagi d lmuḥal. Ma mačči yid-i ur tetteddu d wabɛaḍ nniḍen. Ini, d acu yak teqcict-agi-nni? D yelli-s n gma. Aywa. I baba-s, i yemma-s, anida llan? Baba-s ad t-irḥem Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi u sɛid fell-as. I yemma-s, acimi ur d-teddi ara? Ur tezmir ara, tenṭer. Dɣa ǧǧiɣ-tt-in, ruḥeɣ-d weḥd-i. Tesɛiḍ ttṣawer n teqcict-agi-nni? Llant. Allez. Ini, acḥal d leɛmer-is teqcict-agi? 8 snin. Anida teqqar? Deg uɣerbaz-agi rond-point. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, i keččini ur tcukkeḍ ara deg wabɛaḍ? Ulac. Tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ d acu txeddmeḍ? Nekkin sɛiɣ lluzin uyefki. Ah, lluzin uyefki. I yemma-s d acu txeddem? N teswiɛt-agi txeddem ar xali-s. Ɛli. Anɛam a chef. Ruḥ xdem yid-s la procédure. Ur tettu ara, ur tettu ara le premier rapport d'information à monsieur le procureur. Sin akin, ɛeddi awi yid-k Linda s axxam n yemma-s teqcict-agi-nni, i wakken ad teɛdel yid-s nécessaire. Yerbeḥ a chef. Ad wen-ibarek Rebbi. Ay a Si Ḥamid. Oui. Siwa kečč i sɛiɣ. Siwa kečč ara iwerten. Acu-t, ilaq ad teḥṣuḍ ddunit-agi am tmurt. Ma tkerzeḍ-tt, tzerɛeḍ-tt, ad k-d-tefk lɣella. Ma teǧǧiḍ-tt, ad k-teǧǧ. Tili-nneɣ di ddunit-agi ilaq ad tesɛu lmeɛna d ṣṣwab. Tesɛiḍ lḥeqq a baba. Ddunit tewɛer aṭas, aṭas. Bnadem yettɛici lferḥ, yettɛici lqerḥ. Asmi ara iḥuss yefhem ddunit, ass-nni ad d-ɣlin fell-as wuguren. Imiren ara yefhem ddunit tewɛer. Mačči medden akk i s-ifehmen. Allô. Ma tebɣiḍ yelli-m ad d-tuɣal tedder, efk-aɣ-id 800 imelyan. Ay d-fkeɣ, ay d-fkeɣ ayen i tebɣiḍ, err-iyi-d kan yelli. Ɣur-i yiwet tɣawsa am di-ṭelbeɣ. Ma tebɣiḍ yelli-m ad d-tuɣal bxir u ɛla xir, tedder, ɣur-m yumayen. Anda ad ten-id-awiɣ, anda? Umbeɛd ad m-d-ɛawdeɣ asiwel bac ad m-d-iniɣ s anda ara ɣ-d-tawiḍ iṣurdiyen. Meɛna, ɣur-m ad txebbreḍ la police. Neɣ ma ulac. Err-iyi-d. Allô? Allô? Ad awiɣ baba ar uxxam n yemɣaren. Ça va pas. Ẓer acu akka d-teqqareḍ neɣ ala? Di leɛqel-im i telliḍ, Muma? tesliḍ-as-d. Tugadeḍ ara Rebbi? Ur txemmeḍ ara ɣef wayen hedren medden fell-aneɣ? Kul yiwen yesɛa tilufa-s. Wama nekk xemmeɣ acu ara yeffɣen fell-i, tfehmeḍ? Tettuḍ belli axxam-agi ɣef yisem-is i yers. Awal nniɣ-t-id, ur t-id-ttɛawadeɣ ara. Awa kemmini mačči di leɛqel-im i telliḍ. Lukan tesɛiḍ cwiṭ uxemmem, ur d-teqqareḍ ara lehdur-agi icemten. Lalla-k attan di leɛqel-is. Ur twalaḍ ara tterjameɣ medden. Ɛni win yewwin ddeɛwessu, alamma yerǧem medden? Nekk ɣileɣ d lxir i s-buddeɣ. Yak baba-k d amɣar. Ad yaf yemma-s ɣer yimɣaren. Uma d nekkni ad neqqim dagi weḥd-neɣ di telwit. Nniɣ-am ṛṛay-agi xas ttu-t. Ur ttɛawadeɣ ara deg wawal, tfehmeḍ? Ad k-d-iniɣ, nekk ur ttɛawadeɣ ara. Seg wass-a ad uɣaleɣ s axxam-nneɣ. Alu. Alu. Samira. Nekk d tamɣart-im a yelli. Alḥemdulillah a Ṛebbi i kem-id-ṭṭfeɣ. Wellah, wellah, ad k-ṣebḥ Ṛebbi, ttṣeyyiɣ alammi n-siwleɣ tugi ad tɛeddi. Teẓriḍ tilifun i Fransa, ttaɛer ad tɛeddi ar tmurt. Lɛeslama-inem. Lɛeslama-inem a yemma. Amek i tettiliḍ? Amek ara nili bxir a yelli? I teqsiṭ-agi i d-yeḍran akka yid-neɣ. Yenna-yi-d Ḥamid wwin Lila ur tt-id-rrin ara. Akka i yella lḥal a yemma, ur d-tban ara. I leɛnaya-m a yelli, ma ur yi-d-tessawleḍ, ma yella kra i d-ibanen, aql-i txelqeɣ. Tufeg-d tasa-w. Amer ufiɣ kan tura ad iliɣ ɣer ɣur-m. Ma yella tufam-tt, siwel-iyi-d. Ncallah a yemma. Ma yella kra yellan ad kem-id-xebbreɣ. Yerbeḥ. Qqim di lehna, ur ttxemmim ara aṭas. A Sidi Ṛebbi, ur ttḍeggiɛ ara a baba Ṛebbi, leɛnaya-k err-itt-id i Ṛebbi i yemma-s. A Sidi Ṛebbi, d tagujilt, ur tufiḍ acu texdem. A Ṛebbi. Aql-aneɣ da. Aql-aneɣ yid-m a Samira, ur ttagad ara, aql-aneɣ da. A Karima. Anɛam. Yak ḥwaǧeɣ-kem ciṭuḥ. Lxir kan. Lxir. Qqim. Amek tura kemmi? Ur tettuɣaleḍ ara s axxam-im? Medden akk tteḥen ttuɣalen. U yerna, Belqasem d argaz lɛali, yettɛuzzu-kem, yettqadar-ikem, u kemmini, ilaq ad tebduḍ ar tama-s. Belqasem d argaz-iw. Ẓriɣ ad iliɣ ar tama-s. Nekkini mačči d wagi i d aɣbel-iw. D acu i d aɣbel-im ihi? Baba-s. Baba-s mazal yettidir gar-aneɣ. Ttḥadar amɣar-im. Ttḥadar amɣar-im a Karima. Si Rabeḥ d argaz lɛali. Ur ixebbec, ur yettkerric. Am kečč. Amek? Acu d-tenniḍ? Niɣ ur t-ixuṣṣ wara. Ala axxam n yemɣaren. Ad anda d wawal-agi? U yernu ma txedmeḍ ayagi, ḥṣu-kem-id. D acu akka i txedmeḍ? Acu am xedmeɣ? Ad kem-sellmeɣ. Acu am xedmeɣ? Ur telliḍ d yelli-s n gma, ur ttiliɣ nekkini d ɛemmi-m. D ccɣel-ik. Ḥṣu-kem-id acu i kem-ittraǧun ma txedmeḍ ayagi. Mi ssawḍeɣ ɣer lebɣi-w, ayen yebɣu yeḍru. Aql-i nɣiɣ-am-d a tamcumt. Nekk ad xedmeɣ d acu i d-yeqqar uqerruy-iw. Ḥader ihi ad d-tuɣaleḍ azekka ay d-tcetkiḍ. Lhu-d kan di lqecc ara tawiḍ i ssuq. Ma d nekkini, ad xedmeɣ d acu i d-yeqqar wallaɣ-iw. Ẓer a Karima, ddeɛwessu mačči d aɛekkaz yettaṭṭaf. Win ara teṭṭef, ad s-terr ddunit-is d tamerẓagut. Wagi nnan-t-id zik. Ma tura, win ara teṭṭef ddeɛwessu, win ur ixeddem ara d acu s-yeqqar uqerruy-is. Ansi m-d-ruḥeɣ, ad d-ruḥeḍ ansi nniḍen. Ad yili Rebbi win ara kem-yesɛun d taɛdawt. Ḥaca lḥif ara yeṛwu yid-m. Awal nniɣ-ak-t-id. Ad xedmeɣ d acu d-yeqqar uqerruy-iw. A nndama ara tendemmeḍ. Argaz yewɛer, ladɣa ma yeɣli deg tin i kem-yecban. Bla ma nniɣ-am taggara-s amek ay yella. D acu akka tebɣiḍ ad d-tiniḍ? D asiggeḍ i tessagadeḍ? A tidet ala m-d-qqar. Tebɣa am telli allen-im uqbel ad kem-yaf at lḥal. Annect-agi akk yekka-d seg-wen. Ayen i txemmem deg-i ad d-ikflen tura. Amek akka tleḥḥu lxedma-k? Lxedma. Lxedma ala tettwaliḍ, ah. Axir ad di lxedma. Wala ma qqimeɣ deg uxxam. Ala ṭṭrad i ma tessneḍ gar-i d ɛemmti-m. Ih. Xerṣum kečč txeddmeḍ. Maca baba-s n Belqasem, yezga-yi deg uxxam. Daɣen tuɣal d tamɣarin. Ahat d lawan. Nekk ad ruḥeɣ. Ǧǧiɣ-kem di lehna. Wagi mu qqaren lqum, lqum ungif. Suffɣen-d tafaṭ-nsen di sin yid-sen, uɣalen ffɣen-at. Yeǧǧa-yi ṭṭerḍeq-nni s daki. Ihi. Irgazen lawan-agi atni di berra. Ma d kečč ṣṣbeḥ meddi aql-ik deg uxxam. Tagi d tajdiṭ. I lukan di tli tezmert. Tili aql-i ffɣeɣ ɣer lqahwa neɣ ɣer ssuq. Ur zmireɣ ara ad lḥuɣ, yak teẓriḍ. Tagi d ssebba kan. A lmakla tɣelbeḍ tissirt. Učči kan. Ad iḥrez Rebbi ṣurdi n la retraite. Sel-iyi-d mliḥ. Si sya d asawen, ɣur-k ay d-iniɣ, seww-iyi-d lqut neɣ sifeḍ-iyi-d lqecc-iw. Tfehmeḍ? Ẓer nekk ur heddreɣ ara aṭas. Ruḥ ad truḥeḍ ar ccɣel-im. Kečč i d ssebba n wawal. Teẓriḍ? Mi d-yusa Belqasem, ad as-iniɣ akk acu akka txeddmeḍ deg-i. Ma ur yezmir ara, imir-nni ẓriɣ d acu ara xedmeɣ. Belqasem. Nekk ur kem-ttɛanadeɣ ara. Cfu-kem-id ad txellṣeḍ. A yiwet tmeɛwacut. Aql-i ruḥeɣ. Awer d-tuɣaleḍ. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa deg-lu s lmut, taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt as-tdum, ilulli lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqlab fell-as ur yuḥtam, yefka iman-is i wemcum. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebbed ddnub. Meyyez ḥekker ay uḥdiq, tamsalt